Horas ma dihamu akadamang dainang pinopar niya puta si Raja Lubang Gaul boru bere ibe bere na adong di Sidikalang dan sekitarna. Mulate maritu hatta ubigi hami perayaan Natal mahamu borginon halani dohonon nami mau ucapan selamat hari Natal. Semoga keluarga pokparan ni Raja Lubang Gaul boru bere ibe bere Sidikalang sisada tangiang sisada pangiduan asarap dapotan pasu-pasu sude pinopar puta si Raja Lubang Gaul. Donon nami masian pengurus harian Unguan Raja Lubang Gaul Indonesia ucapan selamat hari Natal dan selamat tahun baru. Horas, horas, horas.